darah yang terpercik di baju Nora Zimah Abu Bakar. Dari kota sejarah, aku membaca warkah ibu. Namun, kisah dekad berlalu tetap berulang kembali. Dibawa angin menyapa derai di mata luka, masih ku kenang darah yang terpercik di bajumu. Kudakap dalam debar ketubuh nafas silam, perih dukanya bagaikan cemeti menyirat dada. Terpaku dan hibaku mengenang engkau yang pergi. Dan baju usang perwiraku yang tidak tersentuh air basuhan, aroma dan warna pekat masih utuh tidak luntur, terlipat kemas buat anak-anak watan menjadi kenangan. Lambangnya sebuah marwah bangsa terpahat di monumen silam. Dinobari, kusimbah kembali darah kenangan. Suatu buglar berkumandang dan tabik hormat usai, keranda ditutupi jalur gemilang, selimut pejuang yang gugur perlahan dilepaskan. Dan liang pusara menyambut syahdu. Resam terpercik darah di baju masih basah bersemadi di kalbuku. Menjadi di lipatan sejarah silam perjuangan bangsaku. Setiap ayat dari baris warkah ibu ku baca. Manuskrip luka bangsa, sebuah nilai pengorbanan putra merdeka. Sebati dalam warna merah darah, nilai erti bangsa bermarwah. Di sini, harga perjuangan kemerdekaan terlalu mahal dipertaruhkan insan. Dan sebagai anak watan, kitalah bakal mengenal sasiah diri siapa bangsa berbudi arti berbakti, biar 1000 tahun perjuangan tetap dikenang, dipuja, tetap dijulang pertiwi di perdu hati, mewangi kenangan bersemi selama hayat megah berdiri. Engkaulah perwiraku, engkau abadi selamanya. Sekian.